Welcome to Konekte.Zenn. Mon apel Patricia Franco, mon moderator pour sa sesyon. Ozordi nou annan avek nou nou bann guest partisipan. So, welcome. Hello, mon apel Frederica e mon from Global Shapers. Okay. Bonzour, mon apel Aisha Moustas, mon ankor en student dan NIHSS. Avek nou ozordi nou annan en group zenn ki sorti dan en lasosyasyon ki nou apel Hope for Kids. Hope for Kids i en proze ki tonm anba Cancer Concern Association. Nou war pour dir nou bann zenn i koz vreman for, NCC avek Global Shapers i believe tou size ki annan pour fer avek zenn, nou bezwen donn zot en lavwa. E zot la ozordi pour koz lo sa topik ki apel ki rol larelizyon i zwe dan nou lavi? What role does religion play in our life? So nou premye kestyon i zisteman sa. Ki rol larelizyon i zwe dan nou lavi? Rio. Larelizyon i en letap vreman serye dan nou lavi. I en staz kot nou vin pli pres avek li dan diferan krwayans, vi ki annan diferan larelizyon ki'n enkilke dan nou kiltir tou dernyerman. E sakenn i annan son krwayans, sakenn i priy dan son fason, sakenn i annan son fason ki krwar ladan. E koumsa nou krwar larelizyon pe bouze dan nou pei. So i en krwayans pour ou, i en krwayans. OK. Amos, ki rol larelizyon i zwe dan ou lavi? Well, mwan mon krwar ki larelizyon i donn ou en hope, i donn ou en bi konmsi pour ou viv, pour ou kontinyen avek lavi, i fer ou krwar dan keksoz. Yes. OK, Naila? Pour agree avek ki mon bann koleg pe dir, mon krwar ki larelizyon i zwe en gran rol dan lavi en zenn akoz nou tou nou krwar ki i annan en higher source, ki nou pa zis la lo later, ki sakenn de nou annan en journey ki nou annan pour fer akoz nou tou nou la pour en rezon. OK, Emma, ki ou panse? Mon krwar larelizyon i en gran faz dan lavi en zenn, akoz nou tou konman en zenn nou bezwen annan Bondye dan nou lavi pour gid nou dan sa semen konmsi pour montre nou sa laklerte kote nou bezwen ale. Tara, ki ou panse, ki rol larelizyon i annan dan ou lavi konman en zenn? Actually, si napa larelizyon, ou lavi pa pe fonksyonn normal, fransman, akoz serye, mon pa'n priye, pa'n swiv larelizyon, ou war ou lavi ups and down, ou pa konnen ki ou pou fer. Be vi ki ou annan Bondye dan ou lavi, tou keksoz i normal. Se parey en sours pour ou. OK, Lisbeth? Nou tou nou sipoze annan krwayans dan en sel Kreater, even though i annan diferan larelizyon, sakenn i annan son belief, sakenn i krwar dan sa ki i pe war, i annan en sel Kreater. Nou sipoze krwar zis dan enn, i pa si sa larelizyon i annan Katolik, i krwar dan enn, si Muslim, i annan en Bondye, i annan zis enn. So, i paret mwan ou pe koz lo tolerans e diversite osi. Alor, ou aksepte sa konman en zenn. OK. Grace? Mon krwar larelizyon i zwe en gran rol dan lavi tou dimoun, espesyalman bann zenn, akoz mon war diferans, mwan personnelman mon war diferans ant ler ou priye, kwa ki Bondye i fer pour ou, avek letan ou pa priye. Frederica, so nou'n tann en pti pe nou bann zenn pe dir ki rol larelizyon i zwe dan zot lavi. Ou ti ekspekte sa bann larepons avek nou bann zenn? Mon'n vreman sirprann akoz dan mon letan ou koz lo larelizyon, ou ganny riye lekol akoz i dir, konmsi larelizyon ti en topik ki tabou, ou pa kapab koz lo la, be nowadays ou war bann zenn ki vreman pe santi lenportans larelizyon dan zot lavi, i keksoz formidab akoz zot pe vin pilye lasosyete, e si zot pe kontinyen mont avek sa tenm larelizyon dan zot lavi, nou annan en future very bright devan nou. OK, so i enpresyonan en pti pe. Vreman enpresyonan. Aisha, ki ou panse ki bann zenn in dir lo ki mannyer larelizyon i zwe dan zot, en rol pour zot? Mon kontan, akoz pour mwan larelizyon ti vin konman en sipor pour mwan pandan letan ki mon ti dan segonder. So, mon pou encourage zot pour zot kontinyen dan sa semen ki zot ete la. OK, so it's encouraging. OK. So, zot mazinen pour dir larelizyon dan Sesel in sanze, I mean, zot dan 15 an, 14 an, zot krwar pour dir larelizyon in sanze dan Sesel? Grace, ki ou panse? Wi, mon krwar larelizyon in sanze akoz lontan nou tou nou ti groupe, nou ti priy en sel Bondye. Me konmela i annan diferan group, sakenn i krwar dan en kalite, dan en Bondye. Wi, in sanze. In sanze kantite. So, i annan plis, ou pe dir? Wi, i annan plis diferan krwayans. Me selman nou tou nou pe priy lo menm keksoz. Lo menm keksoz, OK. Ki ou panse, Rio? Mwan, mon krwar ki konmela, vi ki annan diferan relizyon, lontan dan nou laz kot nou ti ete, mon krwar bann paran ti ed bann zanfan pour fer en swa larelizyon kot zot pou ale. Me ozordi, mannyer nou pe gete, by the time ou ganny ou laz mazer, zot pa pe depan zot paran pour dir zot ki larelizyon, zot pa pe ekout lopinyon zot paran, si nou pou al la, si pou al la. Zot, zot pran zot prop desizyon e zot swazir lekel sa larelizyon ki pli enportan pour zot, ki zot pli krwar ladan. Ou'n war i arive sa avek bann zenn? Wi, wi, akoz bokou fanmir ki nou war, i annan ki dan menm fanmir, i annan ki katolik, me i annan ki mouslim, i annan ki dan en lot larelizyon, e mon war ki koumsa zot pe sanze. Savedir ou pe dir bann zenn i ganny sans research en pti pe ki larelizyon zot le atase avek. Ou krwar i en bon keksoz? Mwan, mon krwar i en bon keksoz akoz ler ou pe ekout ou paran, kekfwa sa ki ou paran pe dir ou, ou pa pe kontan, me selman ou pe ganny forse pour ale, e mwan, i pa pe tro bon pour zot. Me ler ou krwar dan enn, ou pe al fer, ou pou annan sa lafwa, sa lanvi pour ale, pour fer li, e pour pli krwar dan li pli byen. Savedir ou annan ou lentere, alor commit en pti pe pli byen. Lisbeth, ki ou panse lo la? Eski larelizyon in sanze dan Sesel over the years? Larelizyon in sanz bokou akoz lontan, serten lareg ou ti bezwen swiv pour larelizyon. Konmela, si ou anvi fer sa ki ou anvi, menm si ou pa ankor ganny ou laz mazer, zis parey Rio in dir, i annan zanfan ki pa pe swiv sa larelizyon ki zot paran i ladan. Menm si zot pa ankor ganny zot laz mazer, zot pe rod zot prop larelizyon, zot pe still serse. Be ki bann difikilte oubyen baryer i pou anmennen si ou anba laz, manmi dizon i katolik, be ou deside al swiv en lot larelizyon, i fasil sa pour en zenn? Non, i pa sitan fasil akoz konmela bann zenn toultan kontan eksplore, zot pou toultan rod bann diferan fason, parey zot pou war katolik i pa bon, laba i bon, zot pou toultan war bann lopinyon ki pou toultan divers lemonn. OK. Tara, ki ou panse, ou mazinen larelizyon in sanze dan Sesel? En kantite, akoz i annan manrmay, konmsi zot pe war larelizyon katolik i pa dan zot comfort zone. Konmsi zot pe war, OK, larelizyon katolik i en fason, ou ale, ou al dan legliz, lapriyer i zis an franse, an kreol, koumsa be vi ki letan ou al en lot landrwa, zot santi li pli lively, i pli gou, konmsi zot santi en keksoz ki dan zot comfort zone. So, mazinen ou pe refer to Katolik akoz i the biggest religion dan Sesel. So, konman en zenn i santi vreman enportan, and at ease, se sa ki mon tann ou pe dir. Amos, ki ou panse? Well, mwan, mon krwar tou dimoun parey zot in dir avan, Rio in dir, tou dimoun i annan son swa ki i kapab fer. Parey letan ou anba twa ou paran, ou pa pou kapab parey dir ou paran, mon pa pe al avek ou ozordi, akoz mon pa anvi ale. Parey avek letan i pou built in ki ou pou anvi explore en lot landrwa, e letan ou explore en lot landrwa, i annan landrwa ki pou fer ou feel pli at home, ou pou pli at ease, e dimoun pou en ta pli OK avek ou. OK, so ou annan sa swa, and it's how you feel. Se sa ki mon tann ou pe dir. Naila, ki ou panse, ou krwar larelizyon in sanze dan Sesel? Well, larelizyon in sanz en bon pe dan Sesel, mainly akoz ki zenn konmela i annan sa lavwa pour vin devan pour koz lo la ki avan manrmay ti en pe kanmi kanmi, pangar si ou koz larelizyon, dimoun i kapab dir se pa entel koumsa. So, mon war li sanze akoz i build sa kalite konfor e konfidans dan manrmay pour zot konmsi be about lo zot larelizyon, menm si nou tou nou pa annan menm belief. So, nou war ki nou tou nou kapab rasanble konman en zenn without discriminating diferan kalite relizyon serten manrmay. Emma, ki ou panse, ou krwar larelizyon in sanze dan Sesel? Ya, mon war larelizyon in sanze bokou, akoz i annan, parey mon bann koleg in dir, i annan diferan krwayans konmela, me en keksoz ki zot pa realize se ki i annan en sel Bondye, ou pa kapab pe worship en lot kalite Bondye akoz pa li Bondye, akoz i annan en sel Bondye. En keksoz ki zot bezwen realize se ki tou zenn konmela i bezwen konmsi vin pli pre ek Bondye, priy li pli souvan, ki zot kapab bouz pli devan dan zot lavi. En mesaz byen for ki mon tann ou dir, tou zenn konmela zot bezwen realize zot bezwen met en Bondye dan zot lavi. OK. So, Aisha, la nou pe war diferans lopinyon, ki ou panse lo sa ki nou bann zenn pe dir? Zot annan en ta pour zot dir, i diferan lopinyon, e parey wi, ou pe dir, i nou drwa pour nou respekte zot lopinyon. Selman parey ou pe dir, larelizyon in sanze, in vreman modernize larelizyon. in sense nou ganny plis akse avek lo baz internet, i pli out there, ou kapab, si ou pa pe kapab aste en Labib, ou kapab download enn. Ou kapab ganny, parey lo Facebook, mon konnen zot pas bann mesaz dan bann group, serten group pas bann pti mesaz toulezour, e i tend pour ou ganny plis akse avek, wi. So, konmela la, konpare avek avan, i annan plis akse. Wi. Wi, ou pa bezwen esper tangible pour aste en keksoz, ou kapab download. Internet i fer en gran diferans, non? OK. So, Frederica, again, nou war diferans lopinyon, nou bann zenn, very healthy, ki ou panse lo la? Parey mon dir, dan mon letan, pa ti pe tande bann zenn pe koz koumsa, mon vreman enpresyonnen. I fer ou war pour dir nou pe ganny freedom of choice, larelizyon i evolye, ki avan nou ti ganny prive, nou ti ganny dir sa i sipoze koumsa, me bann zenn nowadays pa le pour dir akoz sa i sipoze koumsa, why not fer li koumsa? So mon war pour dir bann zenn i anvi explore plis, i anvi war pour dir besides sa enn larelizyon ki mon manman in brought mwan ladan, I think there's something better, I think there's another thing. E zot anvi ale al explore, al rode kisisa. I pe search to enrich themselves even more. OK. So sa i fer mwan demann zot konman bann zenn, eski zot krwar bann organizasyon relizye i meet zot needs konman en zenn? Akoz de 14, 15, 16 an, 17 an, eski i meet zot needs? Amos, ki ou panse? Well, parey, zot pa meet nou needs ki mannyer, lo kote parey spirityel, zot anvoye menm konmsi. Be selman lo kote parey pour ed en zenn, konmsi parey pour, dan mon lopinyon, parey pour ed en zenn pour li kapab, like, go out there, like, dan lemonn, travay, oubyen dan sa lemonn ki nou pe viv ladan. I mean, i pa en tro bon landrwa laba deor. So, i pa pe ed nou lo sa mannyer ki nou pou al deor konman en zenn e nou pou viv en lavi normal. I pe zis ed nou lo kote spirityel letan nou gete. OK, so i annan plis ki ou pe dir, zot devret pe azoute. So, bann bout emosyonnel, mon tann ou pe dir. Wi. OK, bann skills osi. Be ki mannyer dan ou lopinyon ou krwar zot kapab sanze, modernize en pti pe? Well, parey, dan plas, parey, fer konmsi parey i annan legliz, i fer legliz, like, Sanmdi oubyen lanmes Dimans. Zot kapab parey, menm si zot pe fer bann keksoz parey dan lasemenn, ou fer bann zenn zwenn, e zot kapab, like, koz en kou lo kwa ki zot pe pas ladan, emosyonnelman, fizikman, e zot kapab parey koz en pe lo zot lavi, i pou ed bann zenn konmsi parey ou kapab lean on each other, petet, parey mon kapab dir. So get in touch, konmsi lo en level, get in touch avek bann zenn pour realize ki pe arive dan zot lavi. Mon tann ou pe dir sa for. Grace, ki ou panse? Eski bann organization, religions pe meet the needs of the youth? Pa vreman, akoz larelizyon i pa zis about lanmes. Zot kapab fer bann komite kot zot konnen bann manrmay i zwenn ansanm, zot feel at ease pour zot dir ki aktivite zot ti a kontan fer baze lo larelizyon, pour zot kapab share parol Bondye dan zot kominote. Wi. OK, so meeting en pti pe pli frekan, ou pe dir. Lisbeth, apre nou vin kot Rio. Pour sa ki Grace ek Amos in dir, mon pou totalman dezagree avek sa ki zot in dir, akoz konmela souvan dan bann legliz i annan diferan komite ki bann zenn i lo la, parey bon paster, i annan pastoral zanfan, ki i donn loportinite bann zenn pour zot elabor lo plis topik ki zot anvi. I parey sa group pastoral zanfan. Nou zwenn tou le Mardi bann zenn. E la ou kapab donn ou lopinyon lo tou sa ki pe arive lo term larelizyon. E osi en fason pour regroup bann zenn ki napa krwayans dan Bondye. So, i annan ki pe arive lo bann youth group, ou kapab dir i annan. So, petet zot leksperyans, zot pa ankor come across, but i annan, ou pe dir i annan. I ed ou, Lisbeth, sa bann group parey? Well, pour mwan, wi, i ed mwan akoz dan pastoral zanfan, e menm lafanmir, ou aprann bokou, ou aprann en kantite ki ou pa ni menm ti konnen si sa bann zafer i egziste. Ki bann keksoz ki zot koz lo la konman pastoral zanfan, lo lavi oubyen lo Labib oubyen? Nou koz lo tou keksoz, i lavi, krwayans ki ou sipoze annan dan Bondye. OK. Tara, ki ou panse, ou krwar larelizyon in sanze dan Sesel? Pa toutafe. I annan dimoun i pa pe pran sa larelizyon o serye, konmsi zot ganny loportinite pour zot ale al priye, zot prefer fer lezot keksoz. So, zot pa enterese, annan ki enterese, annan pa enterese. Sirtou bann zenn, ou pe dir? Sirtou bann zenn. OK. Akoz selman i annan zenn, fransman, kantmenm ou war zot, zot isi, zot laba la, zot legliz i zot priyorite. I annan, wi, i annan, konmsi pour soke pour war. Me selman i zot priyorite. I annan, par kont, i annan, par kont, i pa tro fatig zot. Me kwa ki determinen si zot attend oubyen zot annan en group ki zot join oubyen non? Kwa ki determinen si zot fer, si zot pa fer, dan ou lopinyon? Actually, si zot fer, zot a ganny sans koz zot keksoz ki pe fatig zot, konmsi ou ganny en group zenn, en group manrmay dan ou laz, konmsi pli fasil, ou ekspoz zistwar kanmarad, zistwar kanmarad, konmsi ou konn keksoz. Be si zot pa vini, ki mannyer konmsi zot le zot ganny led, ki mannyer zot le konmsi keksoz i aranze dan zot lavi, si zot pa bouz devan konmsi? So, en support group parey Amos ti pe dir. Rio? Nou, vi ki nou ti pe koz lo modernizasyon, keksoz ki mon war pe ganny arive dan legliz, nou pe koz katolik plito. Akoz mon pe war zot pe fer, zot pe filme lanmes live, zot pe met lo internet pour ganny akse pour bann dimoun ki pa kapab ariv legliz, ganny akse, zot pe anmenn legliz pli pros avek bann dimoun. Me mon ti a kontan koz en pe plis lo kote bann zanfan ki pe koz lo katesis. Bann zanfan, plizoumwen pe remarke zot pe ganny forse pour vini tou le Sanmdi. E mon pa pe dir en keksoz mal, me selman ki zot pe dir konmsi zot letan dan Sanmdi, zot war zot pe pas kot legliz, e tou le Sanmdi, e zot, i dir zot bezwen vin lanmes pour siny zot papye. Me par kont, ler nou asize lontan avek nou paran, pe eksplik nou lontan mannyer ti marse, kot ti annan sa, kot nou ti fer, kot zot ti fer katesis, kot lekol menm, en zour dan lasemenn, ki zot weekend, zot ti kapab pas antre fanmir. E zot i ganny sa letan pour zot relax apre sa semenn lekol. Me par kont, konmela kot nou war katesis, nou bezwen al kot legliz tou le Sanmdi, e fer sir ki nou atenn lanmes. E mon war konmsi zanfan pe tro, zot pe ganny forse. Akoz apre nou lakonfirmasyon ki nou fini fer, tou sa letan ki nou al lanmes, nou bezwen al katesis. Me apre lakonfirmasyon, zanfan i perdi, zanfan pa le al ankor. Apre sa kantite ale ki zot in ale. So, mon tann ou dir sa mo ganny forse, konmsi i pa en keksoz ki aplikab pour zot. You don't like that. Se sa ki zot pe dir. E si ou'n fer li en kantite fwa, ou pe dir, pour dir there's a point ki petet you want to do something else, si tou le Sanmdi. Akoz mon osi mon'n fer premye kominyon, mon'n fer lakonfirmasyon. E mon'n pas atraver tou sa kantite letan. Me apre ki mon ti fer lakonfirmasyon, mon ti war mwan en pe dekale avek legliz akoz mon ti'n fatige konmsi tou sa letan. Me apre zour mon realize, mon rekonmans ale, mon rekonmans pran normal. Apre mon bezwen fer en pozman. Apre sa kantite ale, bann zenn i ankor still pe fer bokou comment lo la ki zot Sanmdi perdi, akoz zot bezwen atenn, e zot napa swa, zot bezwen fer li. So, ou propozisyon, then ou pe dir petet sanze, enkli lekol, letan lekol ladan. Wi. OK. Aisha, i paret ou annan en bout pour dir lo la? OK, parey wi, ou ti pe dir, si ou pe fors en marmay pour li konn Bondye, i tant pour vin en dezavantaz. Akoz i pa pe vin la pour li, pour son lekor li, i feel ou ki pe fors li, zis pour vir la. Me selman si ou pe fer li vin par son own free will, i tant pour li ganny en benefis ladan. I tant pour li asize, pran sa letan pour li kapab konn Bondye plis. Me si ou pe fors li, i ganny distracted avek, a, mon sipoze al lo lans ozordi Sanmdi, mon sipoze ek fanmir. So sa lide larelizyon pa pe antre dan latet. I plis bann lezot lide sosyalize avek lezot dimoun ki la. So si ou pe fors en marmay, mwan, i vin en dezavantaz dan son aprann pour li konn Bondye. I paret avek tou dimoun osi pour parey, non, kantmenm adilt, si ou fors mwan fer en keksoz, right? Amos? Bon, mon krwar nou sipoze annan nou free will lo kote larelizyon parey. Ou pa kapab fors en dimoun pour antre dan en legliz oubyen larelizyon. I sipoze keksoz ki ou fer willingly. Parey, i ou koneksyon ou avek ou Bondye. Ou pa pou kapab esper ou manman, ou papa, ou kouzen, ou paster dir ou ki ou pou fer. Akoz letan ou gete la, sa ki ou anvi, sa ki mwan mon anvi, pa pou sa ki Rio pou anvi. Nou pou toultan dezagree lo nou bann keksoz. E akoz sa dezagreman, menm sa ki fer parey enn ler manrmay i dekouraze dan legliz. Akoz letan ou pe al legliz, ou pe mazin, parey i annan manrmay pou mazin, mon pe al legliz akoz mon kontan mon Bondye. Apre pou annan manrmay pe dir, mon manman in dir mwan mon pe al legliz, mon bezwen al avek li. Pour mwan, nou sipoze parey kapab swazir pour nou menm. Fer your own decision en pti pe, se sa ki mon tann ou pe dir, Frederica? Mon vreman kontan sa ki Amos in dir, i en zoli pwen, akoz si nou lir Labib, nou pou war pour dir i annan en parol ki dir salvation is individual. Demen, ler nou pou ganny, well, sa ki believe, ki nou pou ganny zize, ou pa pou kapab dir, Mon pa pe antre dan paradi akoz mon manman, akoz, konpran? Konmsi i endividi. Ler Bondye pou ziz nou, i pou ziz ou endividyelman as sa dimoun ki'n fer lo later. So, ou pa pou kapab blanm li pou dir, be, manmi pa ti les mwan al lanmes, or manmi ti anmenn mwan tel landrwa. So, ler ou pou ganny zize, ou pou kapab dir freely e willingly ki I did my choice, and si mon ganny lavi, or si mon ganny lavi eternel, se akoz sa desizyon ki mwan mon'n pran. So your own decision and your own choice. I fer mwan demann zot prezan, eski zot krwar larelizyon in sanze, even the way nou practice larelizyon, from zot paran, apre zot granparan? Eski zot realize si i annan okenn bann sanzman? Naila? I annan en sanzman akoz nou granparan ti tant pou strict pou al lanmes parey gran konson, gran semiz, fi fodre robi tel grander. Be letan ou get from ou paran, konman zot al lanmes, i pa mean ki zot pa konservatif zot, i zis ki i pa matter konman ou vin devan ou Bondye, i zis ki sa ki ou annan pou dir, sa ki ou annan pou remersi li, i pli enportan. E zot osi pass on sa kalite fason lo zot zanfan. E an menm sa manrmay pa santi zot ki, like, mon pe ganny forse mon met en gran konson oubyen en gran keksoz. Me mon pou salye bann manrmay e ki zot paran ki zot, like, santi zot konmsi sa lanvi pour zot vini without regarding ki mon bezwen annan en kalite dress code pour lanmes. I zis ki zot paran pe fer zot grandi dan sa fason e mon war li vreman diferan avek fason ki mon granparan ti fer lontan. So, mezir i sanze, i evolye konmsi, en? Emma, ki ou panse lo la? Mon war li konmsi nou granparan lontan, parey Nalia in dir, mon pou agree lo son pwen. Bann letan lontan ti pli strikt ki konmela. Konmela, ler ou al lanmes, ou paran menm enn ler ki rod ou lenz pour ou, e sa lenz i pa egzakteman parey ou granparan ti abitye rod lenz ou paran. Me en keksoz se ki ler ou al lanmes, ou pa kapab, parey Nalia in dir, ou bezwen ganny forse pour ou ale. Lanmes sipoze gou, ou pe al praise Bondye, konmsi ou pe al selebre. Ou pa sipoze ganny forse pour ou asize lo en ban, debout, sante, apre asize ankor. I sipoze gou ler ou sorti, ou santi ou konmsi en lazwa, ou'n sorti dan legliz, ou'n praise Bondye konmsi. So it's a worship for you. It's got to be meaningful, se sa. Grace, ki ou panse? Lontan, nou bann granparan ti fors nou paran pour al lanmes. E si nou paran pa ti ale, zot ti ganny bate tou akoz pa al lanmes. Me konmela, parey nou bann zanfan, mon konn en serten paran ki zot donn nou bann advice lo kwa ki lanmes i fer dan nou lavi. En group nou, Bondye i tann nou pli byen. En group, ok. Wi. Rio, ki ou panse lo la? In sanze between paran, granparan avek zot zenerasyon? Mon parey Naila ti pe koz lo la, lo parey nou pe dir dress code. Kot lontan, dapre konpran, vi ki nou pa ti la, dapre koze, nou tande ki zot annan zot lenz ki bann granparan ti fors zot pour zot al ladan. Me ler ou get ou paran, i pe al dan son lenz ki li pou santi li konfortab. Konman mon krwar si ou pe al dan legliz, ou pe al dan en lenz ki ou pa'n swazir, ki ou pa konfortab, ou pa pou feel at ease dan legliz. So, ek sa modernizasyon kot dress code i sanze, kot ou pe swazir ou lenz, kot ou pe pli konfortab dan legliz, i anmenn en sanzman. E akoz tou kou i annan parol kot zot dir, Bondye pa gete dan ki lenz, dan ki fason ou vin priye, me ou lafwa, ou leker, ki ou pe vin fer, ou lentansyon, i sa pli gran lanpler ki i pli bon dan larelizyon. Wow, serye lo la, en? Ok, Lisbeth, ki ou panse? I pa zis lo fason sanze, dan tou sans in sanze. Akoz lontan, ou ti oblize pour al legliz. Ou ti oblize desann pour al swiv lanmes. Be konmela, tandis i annan teknolozi ki'n evolye, ou menm kapab swiv lanmes online. No matter keler, i kapab bomaten, i kapab midi, i kapab aswar, ou pe swiv li. So, mon krwar sanmenm sa bann zenn ki pa le al lanmes, zot plito swiv, me menm si i annan ki pa le swiv ditou. So, ou mannyer ou pe dir, pa zis labiyman ki'n sanze, be fason, where osi, kote nou worship osi in sanze. I mean, letan COVID, ti letan lo televizyon, non? Tou bann lanmes ki ti pase. Sa en very good point. Tara, ou krwar in sanze from paran, granparan avek nou zenerasyon? Actually, mwan, mon'n viv ek mon granmanman pour en pe letan. Be apre, mon'n viv ek mon paran, like, on and off akoz zot kay ki mannyer zot ti travay. Be selman, letan ou pe viv ek mon granmanman, like, tou le Dimans fodre ou pe ale sa lanmes. Si ou pa al Dimans, omwen ou pe al Sanmdi apremidi. Prezan nou ti fye lo sa Sanmdi apremidi pour nou pa ale Dimans. Be vi ki letan kot ou paran, ou paran konmsi i konpran letan ou fatige, parey annan fonksyon wikenn, ou pa kapab ale, ou konpran mwan. Be vi ki granparan, zot fodre ou ale, fodre ou ale sa lanmes. So, ti vreman strict, ou bezwen ale. OK. So, si pa Dimans, then Sanmdi. OK. Aisha, again, I mean, ou osi ou pa tro lwen dan laz. How was it for you between granparan, paran avek ou lekor menm? In sanze, in en gran sanzman akoz letan mon ti pli pti, ek mon granmanman, tou le Dimans, parey zot dir, ki mon sonmey i pe lev ou, ou ava dormi, letan ou'n ariv legliz, avan lanmes i konmanse, pi i a lev ou, ou pou swiv sa lanmes kan fini. Ki mon pe konplet ou lafen, i annan en pti bibon i ti kontan anmennen. Pour mon napa leskiz. Konpare avek paran, i annan en gran sanzman. Paran, si ou dir zot, "Manmi, mon pa pe kapab ale ozordi, mon fatige," i konpran. Swa ou dir, "Manmi, ozordi mon pou ale, mon serye, mon bezwen ale," zot konpran. Zot pli understanding, zot donn ou en choice. Zot pli willing pour zot aksepte. Parey mon dir, "Manmi, mon pa pe al Anglikan ozordi, ozordi mon pou al swiv en kou lanmes Katolik." Zot free willing avek sa, zot pli konpran ki konpare avek granmanman. OK, so pli toleran, en? Pli toleran. OK. Frederica, ki ou panse lo la? I parey, mwan osi, an grandisan, dimoun pli aze in touzour met sa presyon, akoz zot annan en belief ki fodre ou la, fodre ou ale. Me tandis ki paran, paran en pti pe pli lenient, paran en pti pe pli les ou fer ou swa. Even annan paran osi ki konman pa pe ale. So, ler paran pa pe ale, zanfan osi i reste e ou a pou dir sa koutim i kase. I kase kantite. OK. Nou'n remarke pour dir dan Sesel, konmela, i annan bokou plis ki en larelizyon, de, trwa, ti annan bann larelizyon prensip avan, me nou remarke pour dir i annan plis. Eski zot krwar pour dir, sirtou zot bann zenn, zot toleran, oubyen eski dimoun i toleran bann larelizyon ki pe crop up? Well, mon krwar ki parey, i annan diferan dimoun, diferan belief. Tou dimoun, konmela, zot le krwar dan keksoz, right? So, parey, si ou paran i en larelizyon, let's just say, mon paran i Katolik, it doesn't mean ki mwan, mon pou Katolik osi. Mon pou annan konmsi, mon pou annan sa lanvi ki mon pou anvi al rod en lot landrwa pour mon ale. Be selman i annan still dimoun konmela pe viv avek, mon ne isi, mon pou mor isi. Be i pa, parey pour nou bann zenn la, i pa nou mannyer parey go around that. Si mon krwar dan keksoz, si sa mon lanbisyon, mon krwar dan parey en larelizyon, mon pou al kot sa larelizyon. E mon pou fer tou pour sa Bondye ki mon krwar ladan. OK. So, ou konman en zenn, ou pou pran sa desizyon, sa choice. Wi. Your own free will, parey ou dir, mon tann ou pe dir. Grace? Mon pa krwar dimoun i toleran. Akoz tanzantan konmela ou tann bann deba lo diferan larelizyon, Katolik i pli bon, Anglikan i pli bon, Muslim i pli bon. Me selman mon krwar ki nou tou nou devret toler larelizyon nou kanmarad, akoz sakenn i krwar dan son krwayans. Emma, ki ou panse lo la? Parey Grace in dir, mwan, tou dimoun ou kapab toler zot. Like, tou dimoun i annan son kalite krwayans, parey mwan, mon annan mon krwayans, kekfwa Grace i annan son krwayans, tou dimoun i annan kalite. Selman, parey ou pe worship en sel Bondye, doesn't matter ki larelizyon ladan, as long ki ou pe worship sa sel Bondye ki la pe protez ou la, se tou ki ase pour ou. Rio? Mwan, mon dir ki annan dimoun, degre zot krwar dan zot krwayans, even though kot zot ete laba, i pe dir zot, zot bezwen peye. Si zot in krwar ladan, zot pou peye. Akoz, mwan, dapre ki mon konpran, i annan larelizyon ki ou bezwen fer kontribisyon isi Sesel konmela. Wi, so si ou krwar dan en keksoz, mon pa pou kapab anpes ou, lot pa pou kapab anpes ou, even though ou pou peye, ou pou peye, ou pou ale. So swa sa dimoun, i depan lo li, e zot aksepte konman en youth sa. OK, Tara, ou annan keksoz pour dir la? Sakenn i son lopinyon, akoz i annan dimoun i dir ou koumsa pour dir Katolik i boring, swa zot pa konpran byen isi laba. Selman i dir ou koumsa Assembly of God, zot konpran li pli byen, i pli lively, zot eksplik pli byen, konmsi sakenn, selman zot akoz i zot santi li konmsi pli konfortab pour zot. So zot konman bann zenn, zot pe dir zot aksepte, even ki annan kantite, zot aksepte sa, e the choice of the person that does that. So Frederick, nou war nou bann zenn i liberal dan sa thinking la, wi. E i osi nou parey nou pa pwen ki nou pe fer resorti, i zis ki i annan defwa ki ler ou swaf delo, en dimoun pou donn ou en juice, i pa juice ki ou le, ou le delo ki ou swaf. I parey ek larelizyon. Si i annan serten dimoun ki menm si ou pou met li la, be selman i pa sa ki son soul i bezwen, i pa sa ki i bezwen dan son lavi. So i annan drwa pour li kapab ale al sers sa ki pou fill li up. So mon santi ki wi, nou annan drwa pour nou, larelizyon in evolye, wi, pour nou kapab meet bann demands bann diferan dimoun akoz diferan personalite, diferan demann, e nou sakenn nou ganny kree pour en serten keksoz pour nou akonpli. So i pa pou kapab pas menm semen pour nou akonpli sa. So different road going to different destination. So tolerans, this is why, yes. Yeah, that's good. Aisha, ki ou take lo la? I annan son bon kote ek son move kote, parey la zot pe fer resorti, plis son bon kote, zot pli accepting. Me par kont, within the society, i annan dimoun ki pa aksepte lezot larelizyon ki pa pour li. I pou dir ou, sa pa pe worship Bondye, i pa sa vre Bondye. I tant pour met en presyon lo ou konman en individual, ki pou dir, ou tant pour kestyonn ou lekor. Is it the right one ki mwan mon pe swiv? Eski i apropriye? Akoz lezot dimoun pe enfliyans ou, pe met presyon lo ou. Koumsa ki mon pe met li mwan. Ou pe dir pa enpoze, konmsi pa enfliyanse, pa enpoze. Let me decide. Se sa ki ou pe dir. Zot fer religious education dan lekol right now? Lisbeth, ki mannyer i deroule? Ou krwar i ase sa ki zot gannyen dan lekol? Well, larelizyon, sakenn i annan son lopinyon. I annan manrmay ki pou dir ou koumsa, non, nou pa krwar, nou pa anvi fer larelizyon. I annan manrmay ki pou dir ou, a, be larelizyon, nou anvi konnen ki mis pe al dir nou, nou anvi explore nouvo keksoz. Be toultan i pou annan sa bann pti group ki pou toultan la pour dezagree lo keksoz ki pe arive. So pa toultan, pa tou zanfan osi ki oule. Naila, ki ou panse? And then nou a vin kot Emma. Wi, i annan, parey Lisbeth in dir, i annan serten group dimoun ki pou eksite pour letan pour li fer larelizyon. Me mwan mon krwar i depan ki mannyer sa teacher i pe vin entrodwir son leson. Si en mis i pe vini, i pe kekfwa i donn ou sa pasaz dan Labib, kekfwa apre i kapab fer ou tradwir li, kekfwa fer en summary oubyen ki ou konpran, kekfwa i a get manrmay pour zot en pe pli, ou konnen, ou ganny sa laliberte pour ou swazir ki ou kapab fer. Me si i annan bann mis ki tant pour fer konmsi tou le lannen ou pe repet menm keksoz, e manrmay i easily get bored, i pou dir ou, a, akfer mon pou fer sa, lannen pase mon ti fer sa. Konmsi zot pou tant being distant ek leson larelizyon. So ou pe dir adapte, modernize, oubyen donn en varyete, se sa ki mon tann ou pe dir. OK. Emma, eski nou pe dir, dan letan ou ti lekol, RE ti en size? Mon kapab dir larelizyon dan mon letan ti gou, e ti annan son bann letan ki ti en lavantaz e osi en dezavantaz. Parey Naila in dir, larelizyon ler ou pe fer li dan lekol, ou sipoze pe fer li gou, konmsi aprann nouvo keksoz, fer nouvo keksoz, aprann nouvo keksoz lo Bondye pour ou kapab bouz pli devan. Me si zis ou vini dan laklas, ou donn en pasaz pour fer, apre son semenn answit ou al donn menm pasaz pour refer, pour aranz en lot fason, i pa en keksoz ki pou fer li gou pour ou kontinyelman aprann. I pou fer ou feel bored e ou pa pou anvi konmsi fer li ankor. So i depan ki mannyer i ganny instructed, ki mannyer i ganny taught. OK. OK. Zot krwar, ki zot panse larelizyon i anmennen bon pour Sesel? Kanmenm i annan divers, but does it bring good things for Seychelles? Zot mazinen? Ki bann keksoz bon ki i anmennen pour Sesel? Emma? Mon kapab dir larelizyon i en keksoz ki vreman, vreman enportan pour Sesel, akoz fransman mon war Sesel konman en pei beni mwan. Akoz si napa Bondye, tou keksoz pou tonbe, tou keksoz pou al lanver, tou keksoz pou devye anba lao. Bondye konmsi ki pe lev Sesel, pe montre tou dimoun laklerte, sa direksyon pour zot kapab bouz pli devan. Zot bezwen annan konmsi vin pli pre avek Bondye pour zot kapab konmsi annan sikse, mon kapab dir. Eski nou krwar pour dir larelizyon i anmenn good things for Sesel, Rio? Mwan mon krwar wi, mon krwar non tou. Akoz larelizyon i anmenn bon keksoz pour Sesel. I akoz ler mon pe gete lo son bon kote, si mon dir wi, akoz sakenn i annan son lafwa, e nou krwar dan sa, nou join together, ler nou pe priye ansanm, i form sa linite antre nou, e nou kapab asize konman en fanmir pour nou priye, savedir nou pe kapab sosyalize, me son move kote, i annan dimoun kot pe dir, zafer, si ou al la, ou bezwen peye, savedir i pa en larelizyon ki pou ed Sesel, akoz si ou pe donn lanmwatye ou lapey la, ou annan en fanmir pour sonnyen, ki mannyer ou pou kapab fer li? So, i annan bon kote konman move kote. Toulede i balanse. Naila? Mwan mon war ki larelizyon i ed Sesel akoz nou santi nou pli willing pour aksepte larelizyon en serten endividi. Parey konpare avek pei deor. Si mwan mon en dimoun ki, like, mon pa, for example, mon en Muslim, fer konmsi mon al dan en lorganizasyon or en landrwa for a job, zot kapab dir mwan ki, konmsi annan sa diskriminasyon ki dir ou sa, ou pa pou antre dan mon lorganizasyon. So, pour nou, pour mon kapab dir, parey Emma in dir, vre nou beni akoz nou pa tant pour met larelizyon en gran priyorite dan, konmsi pour ganny aksepte dan lasosyete. Ok. Tant ki deor, si ou en kalite larelizyon, ou ganny pou ganny push back, ou pa ganny sa menm loportinite as the main religious belief. So, mon krwar ki nou vreman, nou pe sanze, akoz nou annan diferan dimoun, e osi nou bann zenn parey nou la, nou tant pour, like, willing pour aksepte, tant ki lezot dimoun i sort of dezagreeable. So, sa zenerasyon i pli toleran, se sa ki mon tann zot pe dir. Amos? Well, mon pe zis add on lo sa ki Rio in dir. Parey Rio in dir, letan ou get larelizyon la, i en bon keksoz, i bon pour annan en krwayans. Be selman anmenmtan konmela dimoun i fer larelizyon vin en mannyer ki i plis parey, i vin en politik larelizyon, mon kapab dir. Akoz i annan dimoun i vreman judgmental konmela ki ou belief, si zot war ou pe asize, parey si mon asize lo stand, mon pe fer en lapriyer, mon tousel, dimoun dir, "En, be get ti zwer, ti zwer i fou li." Koumsa dimoun pe mazinen. Be i pa sipoze, i sipoze, like, ou respect, mon respect ou belief, e ou osi ou respect pour mwan. Selman i bon pour ou krwar dan keksoz. Selman fodre ou annan konmsi parey nou pli respekte lezen lezot. Akoz nou pa sipoze tonm dakor lo tou keksoz. Si nou tout nou tonm dakor lo tou keksoz, lemonn pou vin en show. Yes, yes. Ok. So, mon war zot vreman for lo sa pwen, zot annan good conviction. So, any other points in terms of larelizyon li menm li, e eski i pe fer good things pour Sesel? Any other points lo la? E Aisha, ankor nou war pour dir nou bann zenn i kapab retir sa bann kalite lenformasyon pour dir wi, i annan, me i balanse osi. Wi, akoz zot pe grandi dan lasosyete, zot pe obzerve. Manrmay i very observant, sirtou lo kote larelizyon. Larelizyon pour Sesel mwan in vin konman en support system, sirtou pandan letan COVID. Me osi, o par kont, parey zot in fer resorti sa pwen, annan son move kote. In tant larelizyon i annan serten sirkonstans kot in kas bokou fanmir, ki nou pa pe war. I pa o piblik. Me selman i toultan la. So, parey zot pe dir, i annan son bon kote, osi tou son move kote. Yeah. En lot pwen ki mon pou azoute konsernan benefis larelizyon dan Sesel, parey larelizyon i en platform kot i ed ou disiplin ou lekor, kot i donn ou sa moral, ki mannyer ou pou viv ou lavi. So, the benefit ki annan lo Sesel, bokou nou, nou ti pou'n kapab tonbe or fall, but thanks to larelizyon ki pe tenir nou, ki pe sustain nou, ki prezan i fer nou vin en bon reprezantan de lasosyete. And that's how benefit it is. So nou war pour dir i annan bann good benefits ki anmennen. Me si nou pe dir dan Sesel, en bon mazorite dimoun i believe dan en larelizyon. Alor, mon pe demann zot konman bann zenn sa kestyon. Akoz en kantite dimoun, menm bann youth, i annan ki krwar dan grigri, par egzanp? Akoz sa i en size ki dimoun i still krwar ladan? Emma, Lisbeth, sorry. Mwan, mon pou dir ou, bann zenn pou krwar ladan, i bokou granparan lontan, i zistwar ki zot rakonte. Zot kapab dir ou, ma, yer swar mon ti war entel pase, selman entel in mor, bann zenn i tant pou met zot krwayans ladan pou dir, a, mon ava kot madanm entel a gete si vre, ouswa bann zenn pou toultan, i pa zis bann zenn, i bann lezot dimoun osi, i pou toultan krwar dimal pour zot kanmarad. E napa fason, lapriyer pa pou zanmen fer ou fer dimal ou kanmarad. E zot pou toultan al laba kot sa dimoun ki pou fer sa bann zafer, pour zot fer ditor zot kanmarad. Si mwan ozordi, mon pa'n kontan Rio, mwan mon anvi fer Rio en keksoz, mwan, mon pou al laba, mon pou dir, a, fer sa isi, sa laba. Lafen di zour la, mon pou war Rio, swa in pase, in tonm malad, swa en lot keksoz in arive ek li. Me eski ou pe dir i vre, i pou arive konmsi, eski konman en zenn ou krwar grigri i fer en lefe? Well, pour mwan, oubyen krwayans dimoun? Sa pa sa ki mwan mon konnen, i annan bokou dimoun ki dir ou koumsa wi, i arive. Si mon al kot madanm entel, madanm entel in fer sa, demen mon war sa dimoun marse koumsa. OK. Naila? Well, dimoun ki krwar dan sa bann zafer, personnelman pour mwan, zot annan en lackman of belief, akoz pour detri en dimoun lo son weak point kot i vulnerable, i en keksoz ki mal, akoz ou pa kapab, letan ou war en dimoun pe thrive, ou pe mazin en lespri pour detri li. Kontrer konman en endividi, ou pran li konman en lenspirasyon. Selman, like, pa tou dimoun ki parey. So, bann dimoun ki mon war zot ki believe dan sa bann zafer, i pa, parey Lisbeth i dir, i pa tant pour konmsi mazinen, i zis ki, like, kekfwa granparan lontan i rakont ou detrwa zistwar, kekfwa apre letan ou grandi, ou dir zot, kekfwa sa i vre, apre ou tann dimoun pe koz about. Bezwen i annan dimoun ki i pou anvi al eksperyanse ki mannyer i ete, e mon pa war li vreman en bon keksoz. So history, sa ki zot in tande, se sa ki zot pe dir. Grace? Mwan, mon krwar lontan ti egziste sa bann keksoz, akoz zot ti war kot i arive. Me konmela pli popilasyon i monte, nou join ansanm, nou fer lapriyer, mon krwar lapriyer i bokou pli for ki sa bann zafer. Amos, ou annan lopinyon lo la? Akoz ou krwar pour dir plis dimoun osi i krwar? Well, i annan nou ki annan sa prensip ki fodre nou war pour nou krwar en keksoz. Parey si, parey trwa kar bann dimoun, parey zot pe dir, ou pa pe war Bondye. Be ou pe al kot madanm entel laba, mon war sa madanm la mon. Konmsi zot pou krwar ladan akoz zot war, me zot pa pe realize ki pa toultan ki bon, ki sa ki ou war ki en bon keksoz. Konmsi. OK. Okenn leres lopinyon, Tara, ki ou panse lo la? Actually, zot pe krwar pour dir sa keksoz i pa vre, me selman i pe vreman arive dan Sesel. I pe vreman detri dimoun dan Sesel. So, zot dir Bondye i pli for, wi, Bondye i pli for, selman i annan zalouzi ki fer dimoun pa krwar dan Bondye, al fer bann keksoz, e zot pe fer bann keksoz avek bann dimoun ki inosan konmsi. So, i annan lafors en pti pe diferan. Parey Tara in dir, wi, i pe arive. I kapab, mwan, mon pli krwar dan Bondye, mwan. Si mon pa'n kontan entel la, mon pou al laba, mon pou fer li dimal. Mon kapab, mon krwayans i pli for dan tel ki larelizyon, mon kapab toulezour mon pe al lanmes, mwan. Si mon pa'n kontan en dimoun, wi, i annan dimoun ki pou ale ki pou fer zot kanmarad ditor. So nou pe dir zalouzi, bann keksoz koumsa ki fer dimoun fer sa? Fransman, kote mon pou dezagree ek Lisbeth, akoz si ou annan krwayans dan Bondye, ou pa kapab pe swet maler lo en lot dimoun. Si ou annan krwayans dan Bondye, ou pou toultan krwar dan zis Bondye. Akoz i annan en vers dan Labib i dir, ler en dimoun in hurt ou la, pa bezwen hurt li back, ou pray pour li instead. Ou wish li the best, ou pa al swet maler lo sa dimoun, konmsi ou les li trankil. OK, very good advice. Rio? Parey Emma pe dir, nou ti ava wish i ti koumsa, me selman i pa paret i pe mars koumsa. Akoz Lisbeth in dir, kan ou war en dimoun i dan legliz tou lazournen, sanmenm sa i dir nou fer pese an panse, an parol, par aksyon. Be mwan, mon krwar plis pese pe fer an panse, aksyon ou war li dan legliz, sa ki pe panse par deryer, i pli mal. Akoz mon pe vin lanmes, selman demen mon war dimoun pe bouze, mon deside, mon dir, be, pa merit koumsa li, mon ki merit laba, mon ale pour mon detri li. Me ler mon fini detri li, finalman, mon konsyans ki sarze, e mon menm mwan, mon pa ni pou kapab debout ankor lo mon lipye, mon pou feel bad. Kantmenm zot pe fer bann keksoz ek serten dimoun, once in arive ek sa dimoun la, zot santi zot ba, konmsi zot regrete ki zot in fer. So, zot kapab pe fer en keksoz, me osi en lot diferan keksoz ki pe arive. So, zis pour nou wrap up, en kestyon ki mon le demann zot, zot ganny sa loportinite la pour koz bann dimoun pe ekout nou, si zot annan en mesaz pour dir avek bann religious leaders, for example, ki zot mesaz zot annan pour dir, konman en zenn, ki zot pou dir? Lisbeth? Konman en zenn, mon ti a kontan dir bann dimoun, kontinyen sa bon travay ki zot pe fer. Konmela ou war ki en zenn ki dan drog, i ganny bokou loportinite. I pa menm zis en zenn ki dan drog, zot ganny loportinite, zot review zot lavi, zot sorti dan bann problenm ki zot annan. So mon war ki larelizyon pe ed en bon pe zenn, e menm gran dimoun. Right. Mon ti a kontan dir bann religious leaders kontinyen sa bon travay, akoz si ti napa zot, nou pa ti pou konnen ki mannyer nou pou ale go about konmsi avek larelizyon. Se involve en pe plis marmay dan bann keksoz relizye, ki marmay osi ava kit sa tradisyon. Emma? Ki mesaz? Mon ti a kontan dir zot mersi pour zot louvraz zot pe fer, e parey Gracie in dir, kontinyen fer sa bon travay e involve plis bann zenn dan bann group, bann diferan group, fer bann diferan aktivite relizyez konmsi ki pou anmenn zot plis ver Bondye konmsi. Naila? Well, mwan, mon anvi pas en mesaz avek bann zenn parey nou. I pa en move keksoz pour konmsi ou larelizyon, i tant en bon keksoz akoz ou pe priy pour en keksoz ki bon. Mon zis anvi ki, like, zot kapab, konmsi, pli engage dan zot larelizyon, ki zot ava pli willingly, e kekfwa keksoz i ava sanze dan zot fason ki mannyer zot pe viv zot lavi la. Ki si zot war zot lavi vreman difisil, e kan zot konmans priye e remersye keksoz ki zot annan around, kekfwa zot ava santi en lot kalite feeling anver zot prop lavi. Amos? Well, mon anvi dir us bann religious leader, kontinyen louvraz ki zot pe fer, akoz i anmenn en ta pozitivite dan nou sosyete, e i toultan bon pour donn en dimoun en fresh start konmsi dan lavi. OK. Zis de mo, Aisha, ki mannyer ou panse bann zenn in partisipe e ki ou take lo ozordi? Mon apresye ki pour zot annan lafwa pour zot vin forward pour met religious o piblik, konmsi zot point of view of religion dan lasosyete. So, kontinyen avek sa, lo sa semen ki zot ete, e mon wish zot the best. Frederica? E mon vreman enpresyonnen pour war pour dir i annan still en pti group zenn ki pare pour debout, dan ki lakle dan zot lanmen pour nou demen, nou fitir dan zot lanmen. So, keep up the faith, keep praying, seek God, e ki demen zot ava vin sa Moiz ki pou delivre sa pep dan sa promised land. Thank you. E vwala, nou'n ariv a lafen Konekte.Zenn. Nou war nou bann zenn i vreman entelizan, konfidan e vreman vokal. Nou kontinyen donn zot en lavwa. Nou remersi NCC, Global Shapers, SBC pour donn nou sa loportinite avek sa progranm. But most of all, nou remersi zot bann zenn ki'n fer sa progranm posib. Well done.